بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ کو معلوم ہے ہم کمپیکٹ اسپیسز کے بارے میں پڑھ رہے ہیں۔ لاسٹ لیکچر میں ہم نے پڑھا تھا کہ کمپیکٹنیس کسی سیٹ کی ایبسولوٹ پراپرٹی ہے۔ اس بات کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹپولوجیکل اسپیس کا سب سیٹ اگر مدر ٹپالوجی کی رسپیکٹ سے کمپیکٹ سیٹ ہو تو پھر یہ سیٹ ریلیٹو ٹپالوجی کی رسپیکٹ سے بھی کمپیکٹ سیٹ ہوتا ہے، اور اسی طرح سے اگر ٹپولوجیکل اسپیس کا سب سیٹ اس پر ریلیٹو ٹپالوجی کی رسپیکٹ سے کمپیکٹ سیٹ ہو تو پھر وہ سیٹ مدر ٹپالوجی کی رسپیکٹ سے بھی کمپیکٹ سیٹ ہوتا ہے۔ جب ہم نے کمپیکٹ سیٹ کی ڈیفینیشن پڑھی تھی تو ہم نے کچھ ایگزامپلز پڑھی تھیں۔ ان ایگزامپلز میں ہین بورل تھیورم کو ہم نے پڑھا تھا۔ ہین بورل تھیورم کیا تھا؟ ہین بورل تھیورم ہمیں بتاتا ہے کہ کلوزڈ اور باؤنڈیڈ انٹرولز فرام ریئل نمبر اے ٹو ریئل نمبر بی کمپیکٹ سیٹس ہیں، اور بالخصوص کلوزڈ انٹرول فرام 0 to 1 ایک کمپیکٹ سیٹ ہے ود رسپیکٹ ٹو یوزول ٹپالوجی۔ اور پھر یوزول ٹپالوجی سے اگر ہم کلوزڈ انٹرول 0-1 پر ریلیٹو ٹپالوجی بنائیں تو یہ کلوزڈ انٹرول فرام 0 to 1 ریلیٹو ٹپالوجی کی رسپیکٹ سے بھی ایک کمپیکٹ سیٹ ہے۔ اس کلوزڈ انٹرول فرام 0 to 1 کا سب سیٹ اوپن انٹرول فرام 0 to 1 ایک کمپیکٹ سیٹ نہیں ہے۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کمپیکٹ اسپیس کا سب سیٹ ضروری نہیں ہے ہمیشہ کمپیکٹ سیٹ ہو۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کسی کمپیکٹ اسپیس کا سب سیٹ کب کمپیکٹ سیٹ ہوتا ہے۔ تو یہ تھیورم ہے 11.3، لیٹ ایف بی اے کلوزڈ سب سیٹ آف اے کمپیکٹ اسپیس ایکس دین ایف از آلسو کمپیکٹ۔ اس تھیورم میں بتایا جا رہا ہے کہ اگر ٹپولوجیکل اسپیس کمپیکٹ اسپیس ہو تو پھر اس کا ہر کلوزڈ سب سیٹ ایک کمپیکٹ سیٹ ہوگا۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ کلوزڈ سیٹ کون سے سیٹس ہوتے ہیں؟ ایسے سیٹس جن کے کمپلیمنٹس اوپن سیٹس ہوں انہیں ہم کلوزڈ سیٹس کہتے ہیں، یا ایسا سیٹ جس کا کمپلیمنٹ ایک اوپن سیٹ ہو اسے ہم کلوزڈ سیٹ کہتے ہیں۔ تو ہم اس کے پروف کو دیکھ لیتے ہیں۔ ہم اس کلوزڈ سیٹ ایف کا اوپن کور لے لیتے ہیں۔ لیٹ جی بی این اوپن cover of F, that is F is contained in the union of the members of this family G, then X is equal to F union F complement. But F is contained in this union, therefore X is contained in this union, and thus the family Gx, which is union of the family G and the singleton set F complement, is an open cover of set X. یہاں سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ ایکس کا ایک اوپن کور ہے، لیکن ایکس چونکہ خود کمپیکٹ اسپیس ہے، کمپیکٹ سیٹ ہے، لہٰذا اس اوپن کور کو ہم ریڈیوس کر سکتے ہیں ایک فائنائٹ کور میں۔ تو اس کو ہم ریڈیوس کرتے ہیں فائنائٹ کور میں، اور وہ فائنائٹ کور ہم جی ایکس اسٹار لے لیتے ہیں جس کے یہ ممبرز ہیں۔ دیٹ از ایکس از کنٹینڈ in the union of the members of this family G X star. لیکن F اور F complement چونکہ disjoint sets ہیں، لہٰذا یہاں سے ہمیں امپلائی ہوتا ہے کہ F is contained in GI1 union GI2 up to so on union GIM. That is, this family G star consisting of GI1 up to so on GIM, which is a subfamily of the initially taken family G, is a finite subcover. یہ اس closed set F کا ایک finite subcover ہے، ایک finite cover ہے۔ So we have just shown that any open cover G of F contains a finite subcover. تو ہم نے initially taken open cover G کو reduce کر دیا ایک finite کور میں، لہذا یہ کلوزڈ سیٹ ایف ایک کمپیکٹ سیٹ ہے۔
आइए अब हम हाउसडॉर्फ स्पेस की डेफिनेशन को रिकॉल करते हैं। हाउसडॉर्फ स्पेस, a topological space X is called Hausdorff space or T2 space if for each pair of distinct elements A, B in X there exist open sets G and H such that A belongs to G and B belongs to H and G and H are disjoint. आपने हाउसडॉर्फ स्पेसेस को सेपरेशन एक्सियम्स के टॉपिक में स्टडी किया था। हाउसडॉर्फ स्पेस एक ऐसी टोपोलॉजिकल स्पेस होती है जिसके हर दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स को हम दो डिसजॉइंट ओपन सेट्स की मदद से सेपरेट कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं। जैसा कि इस डायग्राम में आप देख सकते हैं, इस डेफिनेशन को एक्सप्लेन किया गया है कि एलिमेंट ए और बी डिस्टिंक्ट हमने लिए स्पेस एक्स में से, और हमने दो ओपन सेट्स जी और एच लिए हैं जो कि डिसजॉइंट हैं, और एलिमेंट ए ओपन सेट जी का एलिमेंट है और एलिमेंट बी ओपन सेट एच का एलिमेंट है, और जी और एच डिसजॉइंट हैं। जी और एच ए और बी को सेपरेट कर रहे हैं, अलग कर रहे हैं। एग्जांपल्स में हम देखते हैं एग्जांपल नंबर 1, एवरी डिस्क्रीट स्पेस एक्स इज हाउसडॉर्फ स्पेस। हर डिस्क्रीट स्पेस एक हाउसडॉर्फ स्पेस होती है। ये क्यों हाउसडॉर्फ स्पेस होती है? क्योंकि हमें मालूम है कि डिस्क्रीट स्पेस में सिंगलटन सेट्स ओपन सेट्स होते हैं। तो अगर हम जब भी दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स ए और बी लें डिस्क्रीट स्पेस एक्स में से, तो जी को हम सिंगलटन सेट ए ले लेते हैं और एच को सिंगलटन सेट बी ले लेते हैं। तो ये जी और एच दो ओपन सेट्स हैं और ये एलिमेंट ए और बी को सेपरेट कर रहे हैं, अलग कर रहे हैं। एग्जाम्पल नंबर 2, एवरी मीट्रिक स्पेस इज अ हाउसडॉर्फ स्पेस। हर मीट्रिक स्पेस एक हाउसडॉर्फ स्पेस होती है। आपको मालूम है कि हर मीट्रिक स्पेस एक टोपोलॉजी को इंड्यूस करती है। उस टोपोलॉजी की बेस मीट्रिक स्पेस के ओपन स्फीयर्स पर मुश्तमिल सेट होता है। अगर हम मीट्रिक स्पेस या जिससे जो टोपोलॉजी इंड्यूस्ड होती है उसकी रिस्पेक्ट से सेट एक्स के दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स ए और बी लें, तो हम जैसा कि इस डायग्राम में दिखाया गया है, एलिमेंट ए और बी के दरमियान अगर डिस्टेंस एप्सिलॉन हो तो हम ए को सेंटर मान के ओपन स्फीयर ऑफ रेडियस एप्सिलॉन बाई 3 कंस्ट्रक्ट करते हैं और इसको हम ओपन सेट जी ले लेते हैं, और एलिमेंट बी को सेंटर लेकर हम एक ओपन स्फीयर ऑफ रेडियस एप्सिलॉन बाई 3 कंस्ट्रक्ट करते हैं और इसे एच कह लेते हैं। तो ये दोनों ओपन सेट्स हैं और ये एलिमेंट्स ए और बी को सेपरेट कर रहे हैं, अलग कर रहे हैं। लिहाजा हर मीट्रिक स्पेस एक हाउसडॉर्फ स्पेस या T2 स्पेस होती है। Compactness and Hausdorff spaces. Now we relate the concept of compactness to the separation property of Hausdorff spaces. Hausdorff spaces की चूँकि ये प्रॉपर्टी है कि वो हर दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स को दो डिसजॉइंट ओपन सेट्स की मदद से सेपरेट कर देती है। हम देखते हैं कि इस प्रॉपर्टी का, इस सेपरेशन प्रॉपर्टी का कंपैक्टनेस के साथ क्या ताल्लुक है। थ्योरम है 11.5, एवरी कंपैक्ट सबसेट ऑफ ए हाउसडॉर्फ स्पेस इज क्लोज्ड। अगर टोपोलॉजिकल स्पेस हाउसडॉर्फ स्पेस है या T2 स्पेस है तो फिर उसका हर कंपैक्ट सबसेट हमेशा एक क्लोज्ड सबसेट होगा। इससे पहले हमने देखा था कि अगर टोपोलॉजिकल स्पेस खुद कंपैक्ट स्पेस हो तो फिर उसका हर क्लोज्ड सबसेट एक कंपैक्ट सेट होता है। ये थ्योरम हमें ये बता रहा है कि हाउसडॉर्फ स्पेस का हर कंपैक्ट सबसेट हमेशा क्लोज्ड सेट होगा। इस थ्योरम को प्रूव करने से पहले हम ये दो प्रॉब्लम देखते हैं, इनका प्रूव करते हैं। प्रॉब्लम नंबर 1, लेट ए बी ए कंपैक्ट सबसेट ऑफ ए हाउसडॉर्फ स्पेस एक्स एंड सपोज P belongs to A complement, then there exist open sets G and H such that
P belongs to G and A is contained in H and G and H are disjoint. In other words, इस स्टेटमेंट में बताया जा रहा है कि अगर A कंपैक्ट सबसेट हो किसी T2 स्पेस का, तो फिर A के कंप्लीमेंट में से अगर हम एलिमेंट P लें तो ये एलिमेंट और कंपैक्ट सेट A सेपरेट किए जा सकते हैं दो डिसजॉइंट ओपन सेट्स के ज़रिए. इसका प्रूफ देख लेते हैं. लेट A be any element of set A. Since P belongs to A complement, therefore P and A are different, distinct. By hypothesis, X is a Hausdorff space. चूँकि X T2 space है, लिहाजा इन दोनों एलिमेंट्स को हम दो डिसजॉइंट ओपन सेट्स की मदद से सेपरेट कर सकते हैं. हम ओपन सेट्स GA और HA ले लेते हैं such that P belongs to GA and A belongs to HA and GA and HA are disjoint. Now the family H consisting of such HA for A in set A is an open cover of this set A, because each element of this set A belongs to some HA. So and since A is compact, therefore H contains a finite subcover, say H star, that is A is contained in the union of members of this family H star. Now let H be the union of the members of this family H star and G be the intersection of the associated open sets GA1, GA2 up to so on GAM. H and G are open since they are respectively the union and finite intersection of open sets. तो ये H और G open sets हैं और मज़ीद A is contained in H and P belongs to G. ये P इस ओपन सेट G को बिलोंग करेगा क्योंकि हमारी कंस्ट्रक्शन ही ऐसी थी कि ये P हर GA1, GA2 अप टू सो ऑन GAM में मौजूद है, लिहाजा P इस G में मौजूद होगा. Lastly, we claim that G and H are disjoint. Note first that GAI intersection HAI is empty by our construction. This GAI and HAI separates element P and AI. This implies that G intersection HAI is empty. Why? Because G is a subset of this GAI and GAI intersection HAI is empty, therefore G intersection HAI is empty. Thus by the distributive law we have G intersection H is the empty set. Thus we have constructed two open sets G and H which are disjoint and that separates element P and closed set A. Thus the proof is complete. Problem number 2. Let A be a compact subset of a Hausdorff space X. Show that if P belongs to A complement, then there is an open set G such that P belongs to G and G is contained in A complement. अगर Hausdorff space X हो तो इसके compact subset A और इसके complement से लिए गए एलिमेंट P के लिए हम एक ओपन सेट G मालूम कर सकते हैं such that P belongs to G and G is contained in A complement. In other words, A complement is an open set, जो कि हम अगले थ्योरम के प्रूफ में यूज़ करेंगे. Solution. By problem 1, there exist open sets G and H which are disjoint and that separates element P and closed set A. And as G intersection H is empty, hence G intersection A is also empty. Why? Because
A is a subset of this set H and P belongs to G, which is contained in A complement. Note that G intersection A equals to empty set implies G is contained in A complement as shown in the diagram. آپ اس ڈائیگرام میں دیکھ سکتے ہیں کہ G انٹرسیکشن A empty set ہے، تو یہ جو G ہے یہ A کمپلیمنٹ کا سب سیٹ ہے۔ اب ہم تھیورم 11.5 کے پروف کو دیکھ لیتے ہیں۔ ایوری کمپیکٹ سب سیٹ آف اے ہاؤسڈورف اسپیس از کلوزڈ۔ وی پروو ایکویلنٹلی دیٹ A کمپلیمنٹ از اوپن۔ ہم A کمپلیمنٹ میں سے آربیٹری ایلیمنٹ P لیتے ہیں، دین بائی پرابلم 2، ابھی جو ہم نے پرابلم 2 دیکھی ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ ایک اوپن سیٹ G ایگزسٹ کرے گا جو P کو کنٹین کرے گا اور خود سب سیٹ ہوگا A کمپلیمنٹ کا۔ تو A کمپلیمنٹ کو ہم لکھ سکتے ہیں یونین آف دیز اوپن سیٹس جی پی فار P ان A کمپلیمنٹ۔ thus A کمپلیمنٹ از اوپن ایز اٹ از دی یونین آف اوپن سیٹس، اور چونکہ یہ اوپن ہے لہذا اس کا کمپلیمنٹ ایک کلوز سیٹ ہوگا، therefore A از کلوزڈ۔